Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà, Luka lèga 10 toq 25 ciq kèní 37 ciq hø. Dvrá shvra tiq pèí Yesu vløtnò we. Yesuí vtv̀ngò nø vsvng tiq gǿ nø Yerusalem wamà kèní Yeriko mvrìng svng shúngshì daqì ke, tullv́m vsvng tiq mvdò vhø̀m bǿà. Werìí ang vdá dv́ngte tullv́m mò nø tvnene shì høq vdip mò dangí làngò nø loá mì. Wekvt shvrúngshú tiq pè nø wetvrà shúngshì vdu daqì nìnø ang svng yv̀ng bǿà kvt tiqtungtung ngø̀ò nø lv̀m vleá mì. Vrá Lewi vsvng tiq gǿ gø wezv̀ng tuq ráì nø wepè svng yv̀ng bǿà nìnø ang gø tiqtungtung ngø̀ò nø loá mì. Iwe tvrà di we Samari vsvng tiq gǿ gø weyv́ng tuq ráì ang svng yv̀ng bǿà kvt angí mvré lúngòe. Ang yv́ng tvp di nø ang dv́márì taq zvlung rvtì nvng bìntì vdvrò dangí døpmòe. Vrá wepè svng ang lungze go taq shvrúngò nø zaqlè chø̀m tiqchø̀m svng shul bǿà nø ang svng dvzømòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma vsvng tiqmaq nø angmaqí wàò lòng yv́ng kèní dvgùng lúnshì nø tiqdv́r vsvng rì kaq angpv̀npv̀n shø̀n we v̄le. Kàshvbong kàrurì yøshìe. Shvmut shvjv́ng wáshìe. Mòngkà dvrárì cv̄nshì we vkvt dø írì íe. Inìgø angmaqí wàò rì døngman dang svng kadøwa shá lúnshìe ma wa nø angmaq tá lúnshì we shø̀nkàrì yv́ng kèní kàru yø vsvng í ma, mvyø vsvng í ma wa lùng svng shá lúnshìe. Angmaqò gúng mv̀lshv̀m yv́ng kèní shvmut shvjv́ng wáshì we taq shvrúng gǿ í ma, màshvrúng ma wa lùng svng shá lúnshì pv̀n dø bvtchvtrì shìwvt yvklv́mrì vhǿm vdu ra dvgvp gø gvray gvsvng dvrá mòngkàrì taqkèní cv́n dvgøm yv́ng lún gǿ í ma, mv-í ma wa lùng svng vrá tiqkvt yv́ng lúnshìe. Kà vtv́nshì we wá mvrá vkvt dø gvray gvsvng kaq døngman we shúngnøtni shúngshìe ma wa lùng svng ang shvnvng vl vsvng kaq kadø í we shúngnøt dvsházā mvkoq dvdi shúngnøt dvtv̄nòe wa lùng svng shá lúnshìe. Shvla we Samari tiq gǿ í nø dvshá mvhøp vhǿmò gǿ kaq rvwè we mvvl shv̀l we nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà shúngnøtni shúngnøt vjǿng lùng svng dvtv̄n yv̀ngà. Namaq gø gvray gvsvng nvng tiqdø vsvng rì kaq shúngshàìe wa lùng svng kadø í we gø̀mlarìí dvtv̄n laq lúnì ma. Bǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma tá lúnì we mòngkà ciq svng dvdv̀mì nø angdè shvnvng yv́ng gø dvshà mvhoq yvklv́m yòllv́m angpv̀npv̀n vhǿmò rì kaq svng mvrézā shúngnøt vjǿngí tuqbù dvbvngshàì lùng nø gvray gvsvng nvng tiqdø vsvng kaq shúngshàì shúngnøt dvtv̄nì lùng gø íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀mv̄nnøng. Ngà kùrshø̀ng kaq svng ètv́ngv̄nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng weí. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kaq ètvng ngà ngà kàngpè. O Yehowae, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètàngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng ngà wur zùng shø̀ngket dvbvng we lúnlv́m rvshø̀ng kà ètàngà ngà kàngpè. O Yehowae, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètàngà. O Yehowae, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dá ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètàngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètàngà. Nà nà. Hu. Ngà Gvray. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shìshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt shìshv̀nlv́m dvng nvng ceng we dvtit tvlé shv̀ngkà taq nø gòròmshé vzø̀m v́m nø vjú lúnshì we dang taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròmshé svng nøngmaqí kvnyúng kvnyv̀ng angpv̀npv̀n køt v́m mì we taq zá ngì nø v́m mì we íe. Gòròmshé svng sóí jòá mì dø vzø̀m gø wàá mì we íe. Wedø wàá mì we rvtø̀ taq gòròmshé nø ang shø̀ngzà angà rvt vzø̀m v́mlv́m nø gvzá rvzaq we íe. Wedø ínìgø vduk rvgaq tìíshé rvt nø zv́ng v́m mìe. Pàwálv́m wani gòròmshé svng vzø̀m v́m vdu we ang dangdang v̄le. Wedø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt shìshv̀nlv́m dang nvng ceng nø vjú vl we paqzí dvkø̀mlv́m íe. Nv̀mnvt tiqpv̀n nø dvtdu pyvtci gvzà vbá rvt íe. Gòròmshé nø dvtdu cv́njø̀n pyvtci cì gvzà vbáe wa nø bø̀ngte we v́mpà køt kúng taq lv́ngshì we tiqpv̀n íe. Gòròmshé taqkèní dvtdu cv́njø̀n pyvtci gvzà vbá rvt nø shø̀ì nvng góng vdòng taq vl dvjù dvjà rì svng vgá ma we íe. We dvtdu pyvtci rvt gìnca nvng nvrø̀m vjv́ng vna záyv̀ng natashè jv́màyé pyvtnà záyv̀ng yv̄ng we shìshv̀nlv́m dang svng màtù mvbø̀nlv́m vgv́m vra we íe. Vrá nø အစာချေစနစ်ကျန်းမာခြင်း wa we goro mvshé yv́ng vitamin dvt gvzà loqtv̀m we í rvt အစာချေစနစ် shitshv̀n dvzv́l nø puqwá nvng cing shø̀nggv̀n dìlv́m dang mvn dvzv́l weí vsa mvche mvbø̀nlv́m dvpvt vgv́m vràe. Wervtnø gv̀njvt we mvbø̀nlv́m ceyø vdùng rám shitshv̀nlv́m dang svng tubum dvbvng vràe. Vrá nø góng nònggùn vl we dang goro mvshé taq vitamin C gvzá vbá rvt góngsha nònggùn vl mvdv̀mø shvwi mùng dúipyuq uq anglø̀m té lúm lúnò rvt shvwi nònggùn zí lúnòe. Zø̀ng nø za we dang svng gø zǿm dvzá lò dø dvgá shaqhé shìlv́m tvrà taq shiqshv̀nlv́m nònggùn zí lúnòe. Sharørì nònggùn kv́ng dvzv́l we goro mvshé taq calcium dvt gvzà loqtv̀m dø vbá rvt sharørì svng gø té kv́ng dvzv́l weí sharø køn vna bø̀nlv́m dang svng gø vgv́m lúnòe. We mvdv̀mø sharø pàlv́m dang svng gø shvyúm mààe. Vrá tiqpv̀n nø cizø̀ vna svng gø vgv́m vràe. Dvgá shvwirì svng gø vgv́m vràe. V́mpà v́m dá ngí dvgá chvng vnán shvwi vdòng zø̀l we dvt vhv́ngzì dang svng mvbø̀nlv́m svng gø vgv́m lúnòe. Vkvt dø shiqshv̀nlv́m vjú vl we mvdv̀mø goro mvshé svng vzø̀má mì kvt calorie dvt zì dang yúm dø shù we dang svng gø shvyúm lúnò rvt shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú zi we í rvt vsvng shvngbeí v́maq vdu we v́maqlv́m tiqpv̀n íe. Vrá nø vpǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq goro mvshé nø shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú vl we tiqpv̀n ínìgø gvzà nø v́m mvdaq pàwálv́m wani nvrø̀m vkvt shì we nv́nggøp vdòngø za nø shé we dang svng í dvzv́r ràe. Vdè yv́ng puqkè vna yoga vl nìnø goro mvshé vzø̀m v́m mvdaq we svng shá dvzv́r mvyǿ we íe. Vdèò góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt v́maq nø zúmdv̀ng dø v́maqlv́m wàì wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqìe. Wamá angshvt taq zaywa angshvri rung rung wa shvri lúnìe. Ayv́ngcè shvwi zaywa nøngmaqò jøshvni Gvray mvrdv̀ng shaqshaqwa shvtaq lúnìe. Haleluya. Muqlàng mv́ng jø̀m tuq dòng we pvlacè shvring í. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqìe. Wamá angshvt taq zaywa angshvri rung rung wa shvring lúnìe. Ayv́ngcè shvwi zaywa nøngmaqò jøshvni Gvray mvrdv̀ng shaqshaqwa shvtaq lúnìe. Haleluya. Muqlàng mv́ng Rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni nø Katolik shvrúngshú pè mìsa kàgvp nóng we rvtø̀ taq gwāshì we bèlaq angmvr shv̀m vchuq long vl we cáng dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvrúngshú pè mìsa kàgvp nóng we rvtø̀ taq gwāshì we bèlaq svng nø Chasuble wa nø tø̄shìe. Chasuble taq wulgáng cø̀mlà vcaq we bèlaq íe. Chasuble angmvr shv̀m vchuq long v̄le, tiq mòng we, vní mvshé we, vshø̀m mvshǿng we, vbì shvmoq í we, pungwà naq we, vchuq jv̀nvm yà we wa nø yà chuq long íe. Tiq mòng we Chasuble nø mòng nø shèl we, shvring shvtà we, dvbù nø kùngà lún we ang lvjø̀m svng tvnung we íe. Vní mvshé we Chasuble ang lvjø̀m nø shvré nøt svng we, shvwì shórshì we lvjø̀m svng tvnung we íe. Shànshér pvlacè gvray bóy angni, Yesu wulgáng bóy angni nvng kv́mnøt tvrà taq lvpat císhì bǿì we shvré rìò bóy angni taq gwáòe. Vshø̀m mvshǿng we Chasuble bèlaq gwāshì we ang lvjø̀m nø Vkàngpè Yesu shøq daqò we svng càò we ang lvjø̀m gùmlà íe. Mvshǿng we gúnggwá svng ang wà nv́r ni lvbv́n ni rì taq gwáò we íe. Vbì shvmoq mv̀rshv̀m Chasuble bèlaq nø nøttǿnshì we ang lvjø̀m svng tvnungò we, Vkàngpè Yesu shøq daqò we svng càò we rvtø̀ nvng Vkàngpè Yesu v́m aq nvtshì nø vjú røtshì we rvtø̀ taq gwáò we. Shvmoq Chasuble bèlaq svng naq we Chasuble bèlaq tvlē gø lángò we íe. Nøtyùr nø rvyù rvyúng we lvjø̀m gùmlà gø íe. Pungwà naq we Chasuble bèlaq gwáshì we ang lvjø̀m nø nøtyùr nø rvyù rvyúng we ang lvjø̀m gùmlà íe. Naq we mv̀rshv̀m svng Yesu ang lvpat císhì we lvbv́n pungwà nì nvng shagóng rvdà we angni taq gwáshì we íe. Vchuq jàmv̀rshv̀m Chasuble bèlaq gwáshì we ang lvjø̀m nø koqkv́m gv̀mzø̀ rìò gúnggwá svng tvnung we íe. Wervt bóy mè angni rì taq mòng lòng tvlē gwáò we íe. Chasuble bèlaq vchuq dòng mvdv́m vp wa tǿshì we bèlaq yv̀nggúng tiqdòng gø vtbáe. Vp bèlaq nø mòng we gúnggwá yv̀nggúng íe. Herod koqkv́mí Yesu svng vzø̀ò nø gwáò we mòng we mv̀rshv̀m svng dvnungshì we íe. Shvrúngshú rìò mòng nø shv̀l we nøt mvcø̀n svng dvnúngshì we gø íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá ràrì dvtit tvlē we tìø taq tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvring shvtá zaywa yongshø̀nge. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejurì. Shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlē rvtø̀ yadø̀ng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jeju. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá nèng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq